こちらでは、強接時、プーアンについて勉強していこうと思います。で、今日はプーとアンの間に動詞が入るパターンをやっていこうと思います。まずやっていくのは、プーとアンの間にムー動詞が入るパターン。プ、ムー動詞、そしてアン。これでですね、名詞になるんですね。ちょっと次のムー動詞を見てみてください。ムヌリス、書く。ムンバチャ、読む。ムンブリ、買う。ムンジュワル、売る。ムンギリン、送る。ムマカイ、着る、使う。ムンブカ、開ける。ムヌトゥプ、閉じる。これらにですね、プーとアン、強接時をつけてみると次のようになります。そして意味は名詞になります。読んでいきますね。ムヌリス、書くが、プヌリサン。これで記述、書くこと。こういった意味になるんですね。プヌリサン。ムンバチャ、読む。これがプンバチャアン。読書、読むこと。プンバチャアン。ムンブリ、買う。プンブリアン、購入。プンブリアン。ムンジュアル、売る。プンジュアラン、販売。プンジュアラン。ムンギリン、送る。プンギリマン、発送。プンギリマン。ムマカイ、着る、使う。プマカイアン、使用。プマカイアン。ムンブカ、開ける。プンブカアン、開始。が始まることですね。プンブカアン。ムヌトゥプ、閉じる。プヌトゥパン、閉止。プヌトゥパン。はい、このようになります。で、基本的には、ムー動詞がプアンで挟まれて名詞になるときには、意味の変化は何々することと覚えておくといいと思います。例えば、ムンブリ、買う。これがプンブリアン。購入と書いていますが、買うことと覚えておけばいいですし、ムンジュアル、売る。これがプンジュアラン、販売と書いていますが、売ることと覚えておけばいいと思います。というのもですね、文章によっていろんな意味の訳し方があるので、あまりはっきりと、ムンブリがプンブリアンになると、購入という意味だけと覚えてしまうと、応用が効かなくなりますので、何々することと覚えておけばいいと思います。では、例文で確認していこうと思います。Di mana ada bagian penjualan di kantor ini? Di mana ada bagian penjualan di kantor ini? これで意味は、この事務所で販売部門はどこにありますかという意味になります。販売というのがプンジュアランということですね。元の形はムンジュアル、売る。これにプンアンをつけるとプンジュアラン。これで販売という名詞になるんですね。続いて、Saya belum tahu biaya pemakaian air bulan ini. Saya belum tahu biaya pemakaian air bulan ini. 意味は、私はまだ今月の水使用費用を知りませんという意味になります。ムマカイ、使用する。プマカイアンになると使用という意味になります。プマカイアンは使用ということですね。使うことと覚えても結構です。では続いて、Kami akan berada di sana dari acara pembukaan sampai acara penutupan. Kami akan berada di sana dari acara pembukaan sampai acara penutupan. これで私たちは開会式から閉会式まであそこにいるつもりですという意味になるんですね。アチャラプンブカン、これが開会式。アチャラプヌトゥパン、これが閉会式という意味になるんですね。元の形はというと、ムンブカ、開ける。これがプンブカアンで開始という意味になります。オープニングとか開くことですね。そして、ムヌトゥプ、閉じる。プヌトゥパン、閉止という意味なんですね。このようにですね、アチャラプンブカアンで開会式といった意味にもなるので、一つの意味だけと断定してしまうと応用が効かないというのは分かっていただいたと思います。アチャラプヌトゥパン、閉止の予定と訳すのもちょっと変な感じがしますので、アチャラプヌトゥパン、この時には閉会式といった訳し方になるんですね。こういったことを覚えておきましょう。Menurut Anda, apa metode terbaik untuk belajar bahasa Indonesia? Belajar dengan buku, sekolah, atau kelompok belajar? Walau sudah belajar 1 tahun, tapi hanya tahu sedikit kata-kata dan tata bahasa tanpa bisa berkomunikasi dengan penutur asli. Kasus seperti ini sudah banyak terjadi. Padahal sudah mengeluarkan biaya yang besar, tapi hasil yang didapatkan hanya segitu. Sebanyak apapun uang dan waktu yang dikeluarkan tidak akan cukup. Dan
banyak yang menggunakan buku pelajaran yang tidak diperbaharui, sehingga ketika praktek secara langsung, mereka hanya berputar-putar di situ saja. Ayo kita berhenti belajar dengan cara yang tidak efektif. Kita menciptakan tempat di mana kamu bisa belajar dengan menghemat waktu, biaya, dan energi. Inilah Kick Japanesia. Bagaimana caranya agar pemula bisa belajar secara efektif dan dapat menguasai bahasa Indonesia level C dalam waktu singkat? Kita menjelaskan tata bahasa dan ekspresi-ekspresi bahasa Indonesia secara singkat dan sederhana. Penting juga untuk mempelajari agama, adat istiadat, serta bagaimana suasana di Indonesia. Jadi jangan khawatir, di video percakapan kita tidak hanya mempelajari contoh-contoh kejadian yang ada dan bahasa yang memang digunakan di Indonesia, tapi juga soal agama dan budayanya. Anda bisa belajar dengan menyesuaikan jadwal Anda, saat waktu senggang, di sela-sela pekerjaan, bahkan saat santai di kafe. Pelajaran les yang disampaikan juga bisa dilihat kapan saja dan sampai kapanpun juga. Dan tingkat kesulitan pelajarannya juga meningkat, sehingga Anda bisa belajar selangkah demi selangkah. Lebih dari 200 orang sudah bergabung dengan kami, sebuah wahana di mana pelajar bahasa Indonesia dari level pemula bisa merasakan pengalaman belajar dengan cara yang paling efektif dan sempurnakan kehidupan Indonesianya.